mejuah-juah man banta kerina, seh ka jumpa kita i bas PJJ-nta sendah si ielaken kami, Pendeta Franti Beru Sembiring, i Runggun Kalibata nari. Senina ras turang, guna menaken perpulungen jabu-jabunta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, kami ngataken bujur man bandu i bas kesempaten sekali enda. Banci denga ka kami raduken ras kerina senina turang kami si menyaksiken siaran YouTube enda, e me guna perpulungen jabu-jabu si ilakoken kami i bas pemenan bulan September 2020 enda. Tuhan, la lit gegeh kami, la lit ngasup kami ngantusi katandu. Adi la kin Kam, Tuhan, nusur alu KesahNdu si Badia lako ngajari kami. Pimpin dage kami genduari enda, Tuhan, gelah tuhu-tuhu katandu banci ipakeken kami sentudu ras sura-sura Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sibuka Kata Dibata si jadi pengoratenta i bas wari si sendah, e me erpalasen Kitap 1 Raja-Raja bindu 3 ayat 4 seh ayat 9. 1 Raja-Raja bindu 3 ayat 4 seh ayat 9, bagenda katana. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon, nehken persembahen, sebab i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas, isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh, ras bujur man bandu. Janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, iberendu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh uga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ras kebeluhen mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Sibar enda. Kekelengen ni Tuhan, kai si jadi pengoratenta i bas wari enda, e mekapken kerna hari ulang tahun Permata GBKP, si bas tahun enda enggo seh i bas umur 72 tahun. Gerejanta memiliki sada kelompok man anak-anak muda, e mekapken si nigelari Permata. Bagi gelarna e, ateta min Permatanta jadi rudang-rudang si mejile, jadi pujin, jadi kebanggaan, subuk i bas jabu, bage pe i bas gereja. Tetapi uga ia banci menjadi kebanggaan, senina ras turang, uga ia jadi rudang-rudang si mejile, e labo banci secara instan. Janah labo banci rehna arah dirina sendiri. Kita gereja enda ikataken melala ringring tapi sada kula. Permata e me bagin sada ringring i bas kula ni Kristus e. I ja sada ringring e maka banci maksimal, maka banci berfungsi secara optimal ia, adina ringring si deban ikut mendukung, membentuk, memproses i bas ringring e jadi serta. Jadi sekalenda kita erlajar arah uga hubungen Daud ras Salomo ras Dibata. Si mahanca maka Salomo i bas masa ia nguda denga, ipilih iangkat jadi raja, ras jadi sekalak raja si cukup membesarkan bangsa Israel, baik i bas ketahanen dari segi politik, sebab i bas masa pemerintahan Raja Salomo melala diplomasi-diplomasi luar negeri ilakokenna. Adi sioge uga Salomo membangun rumah pertoton Tuhan, i je ia bekerja sama dengan raja-raja di sekitar bangsa Israel. Bage pe secara sastra, i bas jaman Raja Salomo me melala isuratken kerna amsal-amsal ntah pe kuan-kuanen, kitab-kitab sastra, Ende-enden Salomo ras si debanna. E maka kekelengen Tuhan, mari sinen. Kai nge enda rahasiana maka Salomo banci jadi sekalak pribadi si luar biasa, si mabai bangsa Israel jadi kerajaan si cukup tuhu-tuhu mbelin i bas masana? Si pertama, si pentingna kal, e me kapken i bas kebersamaan bapana Daud ras Dibata. Erkiteken rembak Daud ras Dibata, maka Daud i bas kerina dampar kegeluhenna, ia ipimpin Kesah Si Badia. Kesah Dibata ngajari ia. Termasuk i bas ia memimpin sebagai raja, termasuk pe i bas ia sebagai pemimpin i tengah-tengah jabu. E makana Raja Salomo i bas kitab Kuan-kuanen enda kam, kai pedahna rusur, "O anakku, ingetlah pedah bapandu." Engkai? Sebab ia bage. Bapana mereken cerminan, mereken gambaren uga kin si tuhuna menjadi pemimpin yang benar di mata Tuhan. E maka lit pengakun Raja Salomo ndai, maka katakenna, "Kam kap Tuhan, si enggo memilih bapangku Daud jadi suruh-suruhenndu, ia mehuli, patuh, ras bujur." Mehuli, patuh, ras bujur, si kataken Salomo i jenda labo hanya berdasarkan teori, tetapi kai si laksanaken Daud selama ia memerintah kerajaan Israel. Uga ia menghadapi setiap tantangan-tantangan si lit i bas kerajaan e, ras uga ia menghadapi dirina sendiri ras keluarga. Erkiteken begina sora Tuhan, bicara guling pe ia la seh ampar. Lit dosana, ketika ia itegur Nabi Natan, minter ia bertobat, jenari tep-tep wari ipujikenna Tuhan, banna Masmur, em si rusur ibegiken Salomo mahanca ia pang ngatakenca ku adep-adepen Dibata, "Bapangku kam si erbahanca ia jadi mehuli, bapangku kam si erbahanca ia jadi bujur, bapangku kam si erbahanca maka ia jadi sekalak si patuh." Jadi je si idah. Erkiteken bapana erkemalangen man Tuhan, e nusur ku anakna. E maka payo me nina i bas Keluaren 20 ayat 5 ayat 6 katakenna dekam, "Ise si mpersilahang aku, si mperdua-dua aku, kuukum ia ku bas kesusuren si peteluken ras kesusuren si peempatken. Tapi ise si erkeleng ate man bangku, kupasu-pasu seh meribu-ribu kesusuren." Salomo ndatken berkat luar biasa menjadi sekalak raja. Rikut pe ndatken kepentaren si luar biasa. La banci si persilahang, nusur erkiteken kiniteken bapana nari. Jenari si peduaken kekelengen ni Tuhan, i bas kedekatan hubungan Dibata ras Daud bapana, dekat ka hubungan Daud ras Salomo. Daud memakaiken kai si tersena i bas Ulangen 6 ras Ulangen 9, e me uga ia menjadi pengajar nandangi anakna kerna kata Dibata. Lit rusur ipesikapna waktuna. I tengah-tengah peristirahatenna, mulihkenca perang nari, ia mendidik anakna, mengingatkan anakna kerna kata Dibata. Jadi, kai nge kepentaren si tuhu-tuhu ena? Kuan-kuanen 1 ayat 7 ngatakenca, maka kepentaren si tuhu-tuhu e mekapken patuh dingen erkemalangen nandangi Tuhan. Ras e berasal dari pengangkan si payo kerna ise kin Dibata, kerna penandan si payo kerna ise kin Dibata, i bas tengah-tengah kegeluhen Salomo, erkite-kiteken pengajaren bapana si memang punya hubungan yang dekat dengan Tuhan. Jadi, kekelengen ni Tuhan, salah sada carana ndatken kepentaren, e mekapken didikan, pendidikan, pembelajaran. Ras si utamana kal maka banci anakta jadi kalak si pentar, la banci lang orang tua menjadi pendidik yang pertama dan utama dalam keluarga tentang iman. E maka tentang kai? Tentang logika, tentang perasaan, tentang spiritual. Kepentaren e. Kecerdasan intelektual boleh dapat belajar dari apa? Dari buku-buku, dari sekolah. Tapi kepeken bas kegeluhen la bias e. Kepentaren intelektual, kepentaren kerna ilmu pengetahuan si lit i bas doni enda, La tercibalken kita alu payo, la terterima kalak alu payo, adi kita tidak memiliki kecerdasan emosional. Kai kecerdasan emosional enda, kekelengen ni Tuhan? Merawa bas inganna. Kenca merawa e, beluh ka erbahan pertawan, antah pe mencairkan suasana. Sedih i bas paksana. Labo ka ngatakenca, adi enggo jadi kalak pentar e, lanai berekspresi, lang. Kalak si pentar beluh ia mengekspresiken dirina sesuai dengan keadaan. Kecerdasan emosional. Jago pe kita adi merawa-rawa kita rusur ngataken kinijagonta man anakta, man kalak si deban. Si itangkap e labo pengetahuan si ibereken kita, tapi reaksi emosionalta ndai. Makana kecerdasan emosional pe salah sada hal si penting si pelajari si la idatken i sekolah, tetapi e harus dimulai dari rumah. Uga bapa ras nande arih-arih alu sikap mempertontonken man anak-anak bagaimana cara diskusi yang benar sebagai orang dewasa, seh maka kai si ateta ituriken kita teraloken teman alu mehuli, ia pe meriah ukurna, menahang akapsa ndalankenca. E kin kecerdasan emosional. E maka nina i bas kitab Efesus da kam, man orang tua katakenna, "O bapa, ola pesega-sega anakndu erbahanca ia merawa." Kata pesega-sega i jenda labo ngatakenca ola kam merawa. Tapi ola bas becanda-becanda e pe kam bagi tempa merawa atendu rusur. Kam ndai atendu jagar-jagar. Anak si nguda denga perasaanna, akapna kam enggo merawa. Maka kita lenga cerdas secara emosional. Bage pe adi jagar-jagar ningen, ola ka ke minter merawa. Maka anakta pe beluh ia ncibalken dirina. Adi kalak jagar-jagar la ia mudah tersinggung. Sebab e enggo ipelajari rumah nari. Sada nari si la kalah penting e mekapken kecerdasan spiritual. Kecerdasan spiritual ertina kai, kekelengen ni Tuhan? Sieteh ku ja inganta ernalem. Ertina bas kegeluhen enda, melala hal-hal si la terjawab logika, melala hal-hal si la terjawab perasaanta. Tapi tengah-tengah kondisi si e, sieteh ku ja kita ersukuten. Melala je kalak jaman genduari e pe la tehna ku ja ia inganna ernalem. Contohlah, anak-anakta si generasi si genduari, gelarken generasi milenial, ia dekat sekali ras media sosial, dekat sekali dengan internet. Melala persoalen-persoalen geluhna si man banta mela ia nurikenca. Tapi secara batin, secara pikirenna, la kerisa nangkelisa. E maka daramina i bas media sosial enda. Sementara media sosial menawarkan kerinana. Si mehuli kal pe lit i je, si mehuli sitik pe lit, si la mehuli pe lit i je, si keri kal la ulina pe lit i je. Ketika la tehna ku ja ia inganna ernalem, ia banci saja igiring iblis. Ndarami hal-hal si la payo. Tergabung i bas kelompok-kelompok si la mehuli. Banci saja. Alu la siarap, enggo ka ia mengikuti kelompok-kelompok aliran sesat, ilmu-ilmu sesat. Sebab e itawarken kerina. Baik bas media digital enda, bage pe bas kegeluhen tep-tep wari. Bahkan bas jaman si genduari enda pe, tek ras kam, ras la tek, ya, melala denga kepeken anak-anak permatanta ndarami jodoh, labo imaksimalkenna dirina. Daramina ka dukun, ban ka coles-coles, gelah enggo dat rondong lah bage. Da kam, enda sada hal si cukup miris siakap erkiteken kai. Ternyata melala denga anak-anakta masih belum cerdas secara spiritual. Lenga tehna ku ja ia ernalem. I bas perdalinen kegeluhenna, i bas usaha-usahana, lenga tehna ras lenga betul-betul mendalam i bas ia, uga kin kiniteken e banci menyelamatken ia. E jadi tugasta. Adi Salomo enggo datca si e, e makana la salah inganna ernalem. Sungkun Tuhan man bana, "Kai dage atendu kubereken man bandu? Kerinana kal enggo berekenndu man bangku, Tuhan." E maka sada nari ngenca, "Gelah terbeluh aku ndalanken dahin raja e, berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen." Pindona e sebagai modal dasarna i bas ia melayani sebagai raja. Maka meriah kal ukur Tuhan. Ikataken Tuhan i bas ayat selanjutna, "Erkite-kiteken ipindondu kepentaren ngerajai bangsa enda alu bujur, labo ipindondu umur gedang, labo ipindondu kebayaken, ntah pe kematen musuh-musuhndu, tentu Kubereken," nina Tuhan. Berarti Raja Salomo enggo beluh ia secara spiritual memandang apa yang penting i bas kegeluhenna. Seturut ras cara Tuhan memandang apa yang penting i bas kegeluhenna. Secara spiritual, Raja Salomo enggo cerdas guna memilih hal-hal si kekal asangken hal-hal si sementara i bas kegeluhenna. E si penting. Kekelengen ni Tuhan, nguda tapi pentar i bas tema renungen PJJ-nta i bas wari si sendah. E mekapken uga kita membentuk diri kita, bage pe membentuk generasinta, penerusta, penerus keluarganta, penerus gerejanta, jadi kalak si tuhu-tuhu pentar. Ingat, kepentaren enda lit telu dampar. Si pertama e mekapken cerdas secara spiritual, e me secara kiniteken enda si utama, si pertama, si pentingna kal. Si peduaken cerdas secara emosional, uga kita ncibalken emosionalta, uga anak-anakta beluh ncibalken emosionalna, seh maka si nitujukenna e seh man kalak si atena ngerana ras. Bicara merawa kin pe ia, la rawa e si tangkel bas ingetenna, tapi pokok permasalahan e banci selesai. Ras si terakhir, tentu saja kita membutuhkan kecerdasan intelektual, terlebih bas zaman genduari, zaman canggih, zaman serba maju. Adi la kita mengayak kerna kepentaren e, tentu kita tading. Jadi, enda tugasta. Ya. Man banta Moria, Mamre, Saitun pe enda tugasta. Bagaimana kita membentuk anak-anak enda? Si la banci langna, e mekapken si baba ku bas pertoton anak-anakta enda. Sebutken gelar anak-anakta sada persada i bas tengah-tengah jabu, ras ikataken man Tuhan, contohna siban. Tuhan Yesus, ersura-sura kal aku, gelah anakku si mbura enda jadi sekalak si pentar i adep-adepenNdu. Urapi ia, Tuhan. Jamah pusuhna, Tuhan. Adi genduari sangana ia i bas umurna nguda, sura-surana usur atena erdalan, emosionalna langa stabil, sung merawa ia, sung berjuk. Kataken man Tuhan, "Tuhan, jamah anakku si pagit enda, maka ola ia berjut lalap, maka lit sukacita i bas ia, bangkitkan percaya dirina, Tuhan." Tiap berngi totoken, makin kapndu luar biasa kari anak-anakta e kerina. Bage pe kita gereja, perpulungen, ola kita lupa notoken anak-anakta. Si peduaken, cidahken contoh ras libatkan ia. Cidahken contoh ras libatkan ia i bas aktivitas kegiatan-kegiatanta. I bas kita ngelakoken e nge maka idat anak-anak e pemeteh secara sempurna. Lit sada istilah i bas dunia pendidikan anak. Anak-anak akan lebih cepat melihat daripada mendengar. E makana adi kam beru Ginting, beru Biring, beru Karo, beru Perangin-angin, beru Tarigan si selleh ngeranai la diate anakndu, labo salahna. Karakter anak memang begitu zaman genduari. Anak si enggo galang pe, kita pe. Tapi lebih cepat untuk melihat dan meniru. E maka cidahken contoh, libatken ia. La banci lang kekelengen ni Tuhan. Si lang-lang kita enggo ngelakoken si terbaik, tapi hasilna Dibatalah si masu-masu anakta. Bage pe man bandu kerina Permata, enda kata Dibata enda ngatakenca ola erleja-leja ndarami Tuhan. Sebab adi enggo idarami kam Tuhan, janah idatndu kinirajanNa kerina itambahken man bandu. Kepentaren secara intelektual, kepentaren secara emosional, e benana kerina e mekapken pentar secara spiritual, memiliki hubungan yang dekat dengan Tuhan. Kam mau karir yang bagus, kam mau persekolahan yang bagus, kam mau masa depan yang baik, semua tergantung ku bas uga deherna kam kempak rencana Dibata. E maka, amina mungkin orang tua lenga mereken contoh usihen si mehuli man bandu, dahi perpulungenndu. Adi masa Covid bagenda lenga lit kepulungen-kepulungen Permata, mari, ban grup-grup penelaan Alkitab untuk anak-anak muda. Melala enggo genduari, i bas media sosial si apai pe atendu, tapi tetap pindo bimbingen arah serayan-serayan Tuhan, pembimbing-pembimbing rohani si banci mabai kinitekenndu reh paguhna. E maka, enda me kata Tuhan man banta kerina, selamat ulang tahun Permata si pe-72 tahunken, berjaya Permata GBKP, berjaya di bumi, berjaya di sorga. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Tuhan, kami ngataken bujur man bandu. 72 tahun enggo ipasu-pasu Kam Lembaga Permata. Jadi wadah i bas anak-anak si nguda i tengah-tengah gereja GBKP enda mengekspresiken diri, ndarami Tuhan, bage pe ncidahken talenta-talenta si enggo ibereken Dibata man bana. Tole tetap kami ertoto, Tuhan, maka kerina Permata GBKP, i ja pe ringan genduari enda, lintas generasi, lintas usia. Pengarapen kami kerinana tetap patuh, tutus dingen erkemalangen nandangi Dibata. La erleja-leja ia ngelakoken perbahanen si mehuli bas tengah-tengah kegeluhenna. Lalap idaramina Kam, Tuhan, subuk i bas saat teduhna, subuk i bas penelaahen Alkitabna, subuk i bas perdalinen kegeluhenna. Tep-tep wari Kam idahina, seh maka tep-tep kali ia jumpa ras Kam, ia ndatken kegeluhen si mbaru, ermalem ate ia. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina orang tua-orang tua si lit anakna Permata, menuju ku Permata. Berkati Tuhan setiap orang tua. Ola bosan, ola erleja-leja mereken kata tenah ajar nandangi anak-anak kerinana. Jenari sentuh pusuh orang tua, persingeti rusur orang tua, guna menopang alu toto kerina anak-anak enda. Sebab Kam nge ngenca, Tuhan, si mada rencana si mehuli bas tengah-tengah kegeluhen anak-anakNdu. Tole kami ertoto gelah kerina orang tua mendukung i bas kerina bakat, talenta, minat ras sura-sura anak-anak kerinana i tengah-tengah jabuna. Pasu-pasu Tuhan pendahin, pasu-pasu Tuhan kepentaren, pasu-pasu Tuhan kerinana kinirsadan arih pe. Gelah banci bagi si nisuraken Kam jadi nandangi anak-anakNdu Permata. La terjeng jadi rudang-rudang man gereja, tapi jadi rudang-rudang nandangi bangsa ras negara enda. Bangkitken semangat Permata, lako mewujudkan wadah Permata enda sebagai ingan darami Tuhan, bage pe bertukar pikiran i bas membangun gereja, membangun negara, bage pe mpeteguhi keluarga-keluarga i ja ia enggo pebelinken Dibata. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu kerinana. Mungkin idahndu melala denga lembaga-lembaga Permata si lenga nggeluh i bas kuta-kuta, terus ku sektor-sektor. Bahkan mungkin i bas kota-kota besar pe melala Permata enda lanai hidup erkite-kiteken kondisi Covid enda. Tapi enda pe Kam si njujuri. Tambah-tambahi Tuhan kreativitas, kemampuan, uga maka banci pengurus Permata Pusat, pengurus Permata Klasis, pengurus Permata Runggun merangkul kerina anggota-anggota Permata, segelah la papak ibabai pemeteh-pemeteh doni enda. Tuhan, tek kami. Bagi Kam enggo masu-masu Timotius, bage Kam me Kam masu-masu kerina anak-anak kami Permata. La mapas kalak nandangi ia, sebab i bas kerinana ia jadi usihen. Subuk i bas kepentaren, subuk i bas biak geluh si mehuli, bage pe subuk i bas kiniteken. Tek kami enda, Tuhan, Kam kap si ngaturkenca. Bujur Bapa, i bas kesempaten kami enggo banci er-PJJ wari si sendah, Tuhan si masu-masu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ngataken bujur. Amin. Kekelengen i Tuhan, sebagai bahan diskusinta i bas PJJ-nta enda, mari bereken pendapatndu kerna kai nge tanda-tandana sekalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata, ras si peduaken, kai nge si enggo ilakokenndu i bas mabai anak nggeluh i bas kepentaren Dibata. Si pertama, Turiken tanda-tanda kalak si pentar, si peduaken, turiken ka kai si enggo ilakokenndu i bas mabai anak i tengah-tengah jabundu lako nggeluh i bas kepentaren Dibata. Mari tulisken komentarndu ntah pe jawabanndu i bas kolom komentar i bas channel enda, bage pe banci ka ikirimndu i bas messenger man kami, i bas akun Facebook Sembiring Frantinovita Dewi, ntah pe i bas akun Instagram kami, e me pendeta_Franti, ntah pe Franti_Sembiring. Terima kasih. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Shalom.